Sithabathe lithuba ukubulela kuThixo who has given us an opportunity to praise and worship him during this difficult time as a nation. We thank God for the vision that God gave to the leaders of Wesley Guild SA to bring us together from our various parts of the connection and maybe throughout the world for us to have a time to praise and worship God. Indeed, uvukile yena uyintloko yabakholwayo. Sakuvuka nathi ngoko thina sikholwayo. Inkosi Nyawuza, Mfundisi uGeja, for telling us this morning kule nkonzo yovuko okokuba uloyiko lwethu nokungcangcazela kwethu xa sibheke engcwabeni, uThixo will overcome that. Hobane o fentse lefu, lefu tsinini ya lona o intshintse, lefu ha le sena matla. We say thanks to God that we can still worship him even during this time. One blog writer, uCassie Cairns, writes, and I quote, when she says, maybe for once we celebrate Easter differently. Maybe we celebrate the resurrection just as the disciples did, alone in the silence, hoping the faith outweighs the fear. Umthandazo wethu ke xa sivala ezinkonzo zepasika that were brought to us by these young men and young women of the Wesley Guild, to say from when we entered Jerusalem, we assured you that even in the midst of whatever is happening empilweni yakho nasempilweni welizwe and of the world, uThixo isenguThixo. And we've heard izicaka zakhe throughout the week assuring us ngomyalezo woba Modimo isale Modimo. And we want, as xa sivala le nkonzo yepasika, sitsho sithi nene inhliziyo zethu bezingavuthi nangaphakathi kwethu ngoku ebehamba nathi endleleni. uThixo kule pasika, noba besisemakhaya, ndifuna ukuqiniseka uba ngaba uhambe nathi kule ndlela. Rhamente engcwele ethandwe lilizwi lamazwi kaThixo, sifuna ukuqinisekisa okokuba ngaba ngoluvuko lwanamhlanje uYesu evukile kwelabafileyo. Athi omnye umhlabeleli, because he lives, I can face tomorrow, because I know he holds the future. And he says all fear is gone. Xa sivala le pasika, rhamente engcwele ethandwa lelizwi lamazwi kaThixo, sifuna ukuthi kuloo ndawo uhleli kuyo, mhlawumbi yofear ebethetha ngayo umfundisi uGeja, yifear yoba ngaba emveni kwale lockdown you'll be part of the statistics zabantu abangenamsebenzi. Kodwa ngolu vuko sifuna ukuthi kuwe ukhona uThixo ozawuthumela ingelosi. Uthi umfundisi uGeja, uthe akuba kuthunyelwa ingelosi, yehla yazokulithatha ilitye yalisusa emlomeni wengcwaba. But listen to this, this is what I like about Matthew. Kukhona indawo phayana athi ithe ingelosi yakulisusa ilitye, yalisusa yalibeka ecaleni, kodwa to make sure oba there's assurance obelelitye will not go back emlonyeni wengcwaba, we are told that the angel sat down on the stone. As we close these Easter services, we are saying to your fear, the angel will sit down even to the fear and the things izinto wena obucinga ukuba ngaba azinokwenzeka. Athi omnye umbhali, izinto ezingenakwenzeka kubantu zinokwenzeka kuThixo. We pray for the families of COVID-19 victims ezithe zabhubha, sisithi uThixo makabasikelele. We pray for scientists ezakuthi sijonge ivaccine yokuba ilichiza lifikelele ekutheni le COVID-19 ikwazi ukuba ngaba ibekwe bucala, zekuthi ezimbalini zika-2020 sazoba ngaba noba besingekho ezityalikeni kodwa sikwazile ukudumisa. Yiyo nisithi ekuseni nje kule ndlela yempilo yethu siphakamisa izandla sithi uThixo utshwanetse. Ke thoriso. Ha hona ya tshwanang le yena, hobane ke yena Alpha le Omega, qala le qetela bophelo jwa. Therefore, as you close this service, you say, honor and praise be to God. May the angels in our lives be sent by God during this time to roll away the stones and be able to sit on top of the stone, so that in our journey, like the disciples who went back to Emmaus when they were dejected, when they were facing down, where they did not know what the future holds, Jesus comes at the center of our fear. Jesus comes and listens and asks questions. What are you talking about? You might be saying, we had hoped, but Jesus walks with you and says, listen, I am the one whom I was dead, but now I am alive. May the walk of your life, may the Emmaus of your life with Jesus Christ brings fire into your bones, like Mr. Wesley did when he met God and Jesus himself. He had a burning heart. We pray that their hearts will burn and understand that the risen Lord will walk with us in the journey of being uncertain about the future. We pray that God will reign even during this time. We pray that on our journey, sempilo sethu, Modimo o tla tsamaya le rona, a re tsamaise, a re fetise le mo legwatateng lena. Modimo o wa boikanyo, e re ikanye mo go yena, gobane we know gore o gogile borraetsho mo dinageng tsa lenyora, le ka nako ena o tla re goga, o tla re tsamaisa, gobane ke yena seabe sa masigo le matlhogonolo, ke Jesu ya maatla otlhe, go tsoa hae go tlisa tshepo mo go rona. Therefore, as we walk with God during this time, we pray that God will guide you. We pray that God will guide our leaders of the world. We pray that God will guide our scientists. We pray that God will guide those who are in the healthcare industry. We pray that God will be able to give us hope for the future. For when he leaves, he holds the future and all fear is gone. And that is what we are saying this Resurrection Sunday. That ukuvuka kwaKristu kufanele ukuba ngaba xa evukile, ithemba lethu livuselelwe. As Jesus comes during this Resurrection Sunday, in our closed doors, as he came during the time when Peter and his brothers were locked up in their room, and he said, why do you fear? I am alive. Jesus is alive. May he bring hope. May he bring justice where there is no justice. May he bring strength to those who are weak as you journey with him. Indeed, siyabonga Somandla, siphakamise izandla sithi noba besivalelekile, kodwa wena Nkulunkulu unomusa, wena Nkulunkulu unothando, wena Nkulunkulu unobubele, usinikezile ithuba kulezi platforms esizinikezwa lelizwe le-4IR, Nkosi, oba sikudumise, sithi ufanele ukubongwa, ufanele ukubhedeshwa, ufanele ukunqoba, ngoba hona yathanya wena. Your victory through your resurrection shows us oba ngaba amandla okufa, amandla esono akanakungena kuthi, ngoba wena usinika amandla. Siyabonga kaSomandla ngalomzuzu, sithe Nkosi ngokuhamba nathi kule ndlela, for giving vision to your people, for us to be able to feel your warmth and the presence of your Spirit. In the name of God the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Inkosi ingumoya ingcwele, ngalomzuzu nelithuba eselinikwa nguwe, ha hona ya tshwanang le wena, o tshwanelwe ke thoriso. We give you honor and praise. May your resurrection bring back our hope and takes away our fear. We pray all of this in the wonderful name of our Lord and Savior Jesus Christ. Amen. Thank you to the admins of the Wesley Guild SA for creating this platform for us to be able to worship. We thank you all the servants who were used by God from the time when we entered Jerusalem, throughout the Holy Week, through the Maundy Thursday, through the services of Good Friday, and today with the ending of the resurrection service, by all those who led these services. May God bless and keep you. May he shine his face upon you and give you faith. In the name of God, the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Makube njalo, makube, makube njalo, makube njalo. Kude kube ngunaphakade, kude kube ngunaphakade.